Phadi, chwng tini o Johon swimani 8 ni 1 ni simi chwng sakangwi thanglainai. Chwng aboni swkang chwng naikhe khe chwng nugo, Jisu Khristo kok salangmani kwbangma chwng nugo. Jisu se mwthangnai chamungrok chwng nailaikha, khwnalaikha. Bwrwi khoroksano Jisuni thani tubumani, obono chwng nailaino. Hakhe jotono nogo thangbaikha, aphuru Jisu Thastwi hathaio thangkha. Teini phungo asiri siri bo noktharo kiphilwi phaikha. Aswk borok kuthumwi phaikha, hakhe bo achugwi phwrwngkha hinwi sao. Borok kwbangma phaima nugwi Jisu Khristo achugwi phwrwngnani chengkha hinwi sao. Thik o jorao no tamo wngkha manle, aphuru kerong phwrwngnairok bai Pharisairok waijaui tongma jora manjaknai bwrwi khoroksano tubuui bebakni bwskango bachari phaikha. Chini kwthar elembak belai kheno srai srai, sumsokno twiya. Chini o kwthar elembago Kaitorni kok sumsokno srai srai khe sao. Khoroksa bwrwi tongmung hamya tongnai dak dak khe manjagwi rikha hinwi sao. Tongmung hamya tongnai dak dak khe manjagwi rikha. Tamo khlaikha, manjakma yagulo je kerong phirnairok, Pharisairok nomwi tubuwi Jisuni thani bwskango bachari phaikha hinwi sao. Bichar. Jisu Khristoni thani o bichar tubui phaikha. Aboni yagulo chwng tamo nuknai di. Borok Jisuno hai hinwi sakha, "Hodagra, o bwrwi katswi waijaui tongma jorao no manjakha," hinwi sao. Chwng oro nugo, a bwrwini bisingtwi chwng tini oro tamo swngthai man hwnmale, a bwrwi tongmung hamya tongmani manjakha. Er mane sumsok buini thani o phang phang khe sijakkha. Tini o chwngbo jotono sumsok gwnang hai se. Hai phano baksani sumsok hwnkhe huijak, baksani sumsok hwnkhe buini bwskango khulukjak ba manjakkha. Aboni bagwi oro chwng joto papi a bwrwi haino chwng tongmung hamya o tongmani. Jisu Khristono khulumyaui, Kaitorno khulumyaui, Kaitorno boriyaui, Kaitorno suriyaui chwng kubun mwtaino, kubun uansukmungno, kubun borokni ukologo chwng rwktharwi tongmani. Omo haino chwng o pholao tongmung hamya tongmani. Oro chwng nugo, borok Jisuno hai hinwi sakha, "Hodagra, o bwrwi katswi waijaui tongma jorao no manjakha," hinwi sakha. Tabuk oro chwng nugo, Jisu kerongo Musi omo twi bwrwino holong khitarwi buthardi hinwi dagiui kwlangkha, nwng le tamo hinsala hinwi sao. Tabuk omo hai tongmung hamya tongnai bwrwi manjakha. Musini kerongo sao, "Holong khitarwi buthardi." Jisuni thani bichar tubukha, "Nwng le tamo hin?" hinwi. Aphuru Jisu Khristo tamo sanai di. Borok Jisuno khwio karwi bono majra berwi manna twi khe omono sama se. Hakhe Jisu bomsonwi yasi bai khe ha rikha hinwi sao. Jisu Khristoni thani o jephuru o a tongmung hamya tongnai bwrwini bichar tubui phaikha. Aphuru Jisu Khristo tamo khlaikha hinmale, ha-o naikhlaiwi yasi bai khe rikha hinwi sao. Yasi bai rikha hinwi sao. Bible o swijak kwrwi bo tamo rikha, kintu chwng oro sai mano Sorbo Shoktiman Kaitor mungsa sikto rikha. Baksa baksa sao Jisu Khristo oro rikmani no o Moses Sinai hathaio je kerong rimani o yasi bai rikmani o holongni abono muitu khlai rw hwnwi baksa baksa sao. Jai hok, abo nang sana thangya. Oro sao tamo hwnmale Jisu Khristo bomsonwi yasi bai rikha hinwi sao. Olo ha-o. Sato chwng nugo, borok bono swngmang tongma bai Jisu bokhorok tisaui hai hinwi sakha, "Norokni bere sumsok kwrwi borok bono swkang khitar thung," hinwi sao. Jisu Khristo oro tamo sakha hwnmale je bichar tubui phainairok, a bichar tubui phainairok tamo uansuk, "Chwng le kwthar, chwng le kaham, chwng le pap kwrwi," hinwi borok uansugo. Oro Jisu Khristo tamo sa naidi, naidi. Je borok kaham, bono swkang bono holong khitardi hinwi Jisu Khristo oro dagiui rikha naidi. Borok bono swngmang tongma bai Jisu bokhorok tisaui hai hinwi sakha, "Norokni bere sumsok kwrwi borok bono swkang khitar thung," hinwi sao. Je pap kwrwi kisa phano bwskango phaidi, bwskango phaini a bwrwino khitardi hinwi Jisu Khristo dagiui rikha. Hakhe bo bomson phirwi ha-o rigwi tongphi khua hinwi sao. Saimanya Bible o Jisu Khristo tamo swikha bo chwng saimanya, kintu chini Kaitor mungsa sik swi, boltaro mungsa sik swikha, important mungsa sik wngkha. Aboni bagwi tamo sakha male noyo, borok o kokno khnaui sak sakno uansugwi naiwi bwkhao nangjak laikha hinwi sao. Hakhe okrani simi mareui khoroksa khoroksa khe thangkha, Jisu saichung se tongrwk sio, tei a bwrwi khe aro thong thong bachajak hinwi sao. Chwng tamo nuk, bwrwi tongmung hamya khoroksa tubui phaikha. A bwrwi tongmung hamyano majra berna bagwi Musini kerong riksaui naikha khe holong khitarwi buthartai. Kintu Jisu Khristo no jephuru tubukha, Jisu Khristo tamo sakha hwnmale je pap kwrwi, je sumsok khlaijakya bo swkang khitardi hinwi. A bo kok samani logino borok uansugwi naikha bwkha bising bising, "Ari, amo to kok hamya samani tongo, ani mokol to hamya naharmani tongo, tatal kok samani tongo, Kaisa khe kaisa, kaisa khe kaisa pap khlaijak, kebo kwthaira, kebo kahamya. Oboni mane no je o swngcharo chwng Rom 3 ni 23 o porimani kaham khoroksa phano kwrwi hinwi sao. Kaham khoroksa phano kwrwi. Swngchar ha gwnangwi jotono sumsok gwnang se. Joto papo klaijak, sumsogo kwthwi se. Aboni bagwi kebo kaham kwrwi. Oro Bible o srai srai kebo se kaham kwrwi hwnkhe mwthangjaknani bo kwrwi. Mwthangjagwi mannai, sak sak mwthangjagwi mannai bo kebo kwrwi. Aboni bagwino Jisu Khristo ni thani o a sumsokno chwng gosina nango, oro tamo saknai. Borok o kokno khnaui sak sakno uansugwi naiwi bwkhao nangjak laikha. Hakhe okrani simi mareui khoroksa khoroksa khe thangkha, Jisu saichung se tong rwksio, tei o bwrwi khe aro thong thong bachajak hwnwi sao. Bo bokhorok tisaui a bwrwino hai hwnwi sakha, "Bwrwima, o borok la nono majra bernai rok oro khoroksa phano kwrwi kha de? A je holong khitarnani phainai okrani simi mareui cherai jora je chaya tong, je chaya tong, borok khoroksa khoroksa khe hadul yago najak, hadulno khiklai, holongno khiklai, borok jani ja thanglaikha," hinwi sao. Oro khali kebo kwrwi kha, Jisu simi se tong rwksio tei a bwrwi. Aphuru khe Jisu a bwrwino singkha, "Bwrwima, a borok rok le boyong thabaikha?" hinwi singkha. "Nono majra bernai rok aro khoroksa phano kwrwi kha de? Nono majra bernai sabo tor tongkho?" hinwi. Aphuru khe o bwrwi sao, "Ihi, Subrai khoroksa phano kwrwi kha," hinwi bo sakha. Jisu hai hinwi sakha, "Hakhe ang bo nono majra berya, thangdi, tabukni simi sumsok ta khlaisidi," hinwi sao. Jisu Khristo pap khoma khlaiwi man singwi nugo, "Ang bo nono majra berliya," hinwi sao. "Norokni pap ang khoma khlai rikha," hinwi sao. Aboni bai oro chwng tamo singthai hinmanle, a bwrwi sumsok khlaijak bo dak dak sijak kha, manjak kha. Kintu aro je khitarnani phainai borok bo sumsok gwnang no, borok bo papi no. Aboni mane ei je prithibi o borok kaham kebo kwrwi, khoroksa phano kwrwi, mwthangjakna bagwi nango Jisu Khristo. Aboni bai a Jisu Khristo je phainai boni sumsok tei nomjakliya hinwi sao oro. "Bwrwima, nini sumsok ang tei nomliya," hinwi sao. "Majra berna tei kwrwi kha," hinwi sao. "Ang nono majra berliya," hinwi sao. "Thangdi, tabukni simi sumsok ta khlaisidi," hinwi sao. "Sumsok ta khlaisidi," hinwi sao. Oro chwng 12 ni simi pori thangano. Jisu se swngcharni pohor mane no Jisu Khristo o light haiya. Jisu Khristo tabuk nomdi tal haiya ba sal haiya. Bo sanai hwn khe borokni sumsok mwnakmao himwi tongmani a sumsok mwnakmano nornai, mano norwi nai, papno nornai, o kokno sanai manse o swngcharo mwnakmao tongmani eto din doiya. Mane Jisu Khristo phaisani swkang. Jisu Khristo phaisani swkang o swngcharo borok sumsogo klaiwi mwnago himwi tonglaimani hinwi sao. Aboni bagwi sao Jisu se o swngcharni pohor. Oro pornai. Jisu 12 ni simi. Jisu borokno tei waisa hai hwnwi sakha, "Ang no o swngcharni pohor, ano rwktharnai borok bo mwnakmao himglak, phiya thangnani pohor mannai," hinwi sao. O sao, "Ang no o swngcharni pohor, ano rwktharnai borok bo mwnakmao himglak, phiya thangnani pohor mannai," hinwi sao. Er mane Jisu Khristoni ukologo je thangnai borok bo phang phang wngnai, bo srai srai wngnai, bo morkeo tei klai glak hinwi sao. Mwnakmao himnairok hakor boro tong, andra gundra boro tong, saimanya, yapri boro ri saimanya. Sumsogo je tongnai borok yapri buphuru jani kaislai klai thang saimanya. Aboni bagwi Jisu Khristo je ukologo himnai, bo pohoro ma tongnai hinwi sao. Pohoro bolte sumsok nakarjakmani o. Sumsok kwrwi jibono. 14 poriwan. Jisu hai hinwi sakha, "Ihi, ani bagwi ang sakki ri phano ani o sakki kubui se, tamni hinkhe ang borni phai boro thangnai, abo ang saui manya. Phiya ang borni phai boro thangnai, abo norok saui manya," hinwi sao. Ang teisa pori phinai. "Ihi, ani bagwi ang sakki ri phano ani o sakki kubui se," hinwi sao. Jisu Khristoni bagwi je sakki John to riwino tongo, hai phano bo nijini bagwi bo sakki ri tongo. Tamni hinkhe ang borni phai boro thangnai, abo ang saui mano, hinwi sao. Jisu Khristo borni phai tei boro thangno bo sai mano hinwi sao. Thik amai kheno chwng Jisu Khristoni ukologo je rwktharnai rokbo, Jisu Khristoni ukologo je rwktharnai rokbo bo chwng boro thangnai sai manwi tongo, sai mannai hinwi sao. Andra gundra o mwnakmao ya. Phiya ang borni phai boro thangnai, abo norok saui manya hinwi sao. Jodi Jisu Khristono chwng rwktharya hwnkha khe, chwng mwnakmao tongnai, ar mwnakmao je tongnai boro thangnai sai manya, borni phai, sabo borni phai kebo sai manya wngnai kubuino. Jisu Khristoni ukologo je tongnai, bo mwnakmani okhorwi nai, Jisu Khristo boro thangnai sai mannai, borni phai bo sai mannai. 15. Norok wngkha borokni uansukma twi majra bero, ang le khoroksano phano majra berya hinwi sao. Ang khoroksano phano majra bernani phaiya hinwi sao. Ang majra ber phano abo soi se, tamni hinkhe oro ang saichung ya, ano rohornai Apha ang bai tongo hinwi sao. Jodi Jisu Khristo chwngno majra ber khe hinkhe, "I norok papi, norokno ang horo khiklainai," hinwi hinphuo. Abo kintu kubui, abo kubui, chwngno horono khiklainai. Chwngno morkeo khiklaimani abo kubui. Hai phano oro tamsa, ang norokno je majra bermani abo kubui soi se hinwi sao. Jodi chwng sumsogo tongmani bagwi chwng horo khiklaijak kha khe, chwng keno phano dos bernani kwrwi tongmani. Khristo Jisu chwngno dos berliya hinwi sao. Jodi dos ber kha khe, norok horo kwlai bai thang kha khe, chwng horo kwlainani joggo no tongmani. Ang bai Jisu Khristo sao, "Ang norokno je majra bermani abo kubui se. Tamni hinkhe oro ang saichungya, ano rohornai Apha ang bai tong," hinwi sao. Khoroknwi sakki rimani thansa hinkhe, a sakki kubui hinwi norokni kerongo swijak tongo. Ani bagwi ang sakki rio. Ano rohornai Apha bo ani bagwi sakki rio hinwi sao. A Jisu Khristo je soi kubui kok, abo sorgoni theka ghosona khlaijak kha. Jisu Khristo ni je sakphang saka i, abo ang hinwi sao, naidi oro sao, 19 o. Napha boro hinwi borok singkha. Norok ano bo siniya, Aphano bo siniya, norok ano sinima te Aphano bo sini khamun hinwi Jisu saka. Naidi. Bisas khlaina bagwi tam singkha, nini babuno phunuk di hinwi. Jisu Khristo tam saka, norok jodi ano sini kha khe ani Aphano bo sini khamo, mane bono bo, a Kaitor no Kaitor se. Bono sini kheno Kaitorno sini kha hai se. Kaitorno sini kha kheno Kaitorni khorangno sini kha. Kaitorni khorangno sini kha kheno pholano sini kha. A Phola Kwthar kaithamwi kaisa Kaitor. Borok alada bektitto. Borok alada khe samung khlai mano, alada samung borokni. Noktharo rang tonjaknai japa rok tongthani Jisu phwrwngtwtwi o kokrokno saka. Aphuru khoroksa phano bono romnai kwrwi, tamni hinkhe bini jora sokpaiya kho hinwi sao. Ao, Jisu Khristo boni jora sokpaiya kho, aboni bagwi bono kebo nomnai kwrwi. Tamni bagwi nomya hwnmale bo chini papni bagwi thwinani bagwi phaimani a jora phaiya kho hinwi sao. Phari tini swngwng thun.